ចាសសូមអនុញ្ញាតគ្រប់ជំរាបសួរអស់លោកស្រីនិងកញ្ញាទាំងអស់ទៀតបាត់បើយើងថ្ងៃនេះតើហេតុអ្វីបានជាស្ត្រីចាំបាច់ត្រូវមានបំណិនជីវិតចាហេតុអ្វីបានជាស្ត្រីត្រូវមានបំណិនជីវិតអញ្ចឹងពាក្យគន្លឹះរបស់យើងនៅក្នុងនេះមាន 2 ទី 1 គឺបំណិនអស់សំទោសចាស្ត្រីត្រូវមានបំណិនហេរញ្ញវត្ថុចាធានបាត់បំណិនហេរញ្ញវត្ថុហ្នឹងគឺជាផ្នែកមួយនៃបំណិនជីវិតអញ្ចឹងហេតុអីបានជា ស្ត្រីចាំបាច់ត្រូវមានបំណិនជីវិតបំណិនហេរញ្ញវត្ថុនេះជាផ្នែកមួយនៃបំណិនជីវិតបំណិនបានន័យថាម៉េចប៉ិនប្រសប់នេះហ្នឹងបងប្អូនចាហេរញ្ញវត្ថុបានន័យថាម៉េចអ្វីដែលតាក់ទងជាមួយនឹងលុយចាលុយកាក់ចាហេរញ្ញវត្ថុហ្នឹងគឺរឿងលុយនិយាយពីហេរញ្ញវត្ថុគឺនិយាយពីរឿងលុយអញ្ចឹងហេតុអីបានជាស្ត្រីចាំបាច់ត្រូវមានភាពប៉ិនប្រសប់នៅក្នុងការចាត់ចែងលុយកាក់ ចាចាឥឡូវនេះខ្ញុំចង់ទៅជែកពីរឿងនឹងបន្តទៀតតាមពិតទៅអ្វីៗទាំងអស់គឺវាចេញពីបទពិសោធន៍ភាគច្រើនហើយជំរាបជូនបងប្អូនដែរថាប្រធានបទដែលខ្ញុំលើកមកនិយាយវគ្គបណ្ដុះបណ្ដាលដែលខ្ញុំបង្រៀនក៏ដោយភាគច្រើនផ្អែកទៅលើអ្វីដែលខ្ញុំជួបក៏ដូចជាអ្វីដែលខ្ញុំសង្កេតអ្វីដែលខ្ញុំបានរៀនសូត្រហើយនិងអ្វីដែលជាបទពិសោធន៍របស់ខ្ញុំ ចានៅក្នុងប្រធានបទដែលទៅចែកគ្នានឹងចាអញ្ចឹងខ្ញុំពីតូចមកពេលដែលខ្ញុំដឹងក្តីចង់និយាយពេលខ្លះចេះចាយលុយពេលដែលម៉ាក់ឲ្យលុយទៅរៀនខ្ញុំនៅចាំកណ្ដឹងដូចជាទៅរៀននៅបឋមសិក្សាមកឲ្យលុយមកពេលដូចជា300ប្រឹក 200 ថ្ងៃ 100 ចាចាំចំនួនកើជាងហ៎អញ្ចឹងលុយប៉ុណ្ណឹងច្រើនណាស់ ចាសង្ឃថាដូចឥឡូវដូចប្រាំពាន់មួយម៉ឺនដែរហ្នឹងមកដល់ឥឡូវបើនិយាយពីតម្លៃនៃលុយចាអញ្ចឹងខ្ញុំតែងតែទទួលបានលុយពីម៉ាក់របស់ខ្ញុំចាហើយខ្ញុំឃើញគាត់ចាត់ចែងលុយកាក់ខ្ញុំឃើញគាត់ជាអ្នករ៉ាប់ចំណាយទៅលើរឿងអាហារហូបចុកចំណាយទៅរឿងការចំណន់នោះដូចខ្ញុំធំមុំមុំនោះដូចជាយើងប្រើភ្លើង របបឬក៏ក្រោយមកយើងប្រើភ្លើងរត់យើងបងទឹកបងភ្លើងទឹកដូចអត់ទេទឹកប្រើដងចាយើងមានដងស្នប់ចាអត់ចាយទៅលើទឹកឯងដងស្នប់ហើយយើងដាំទឹកញ៉ាំចាដាំទឹកដាំអីចឹងទៅហើយម្ដាយខ្ញុំគាត់លក់បាយលក់បាយលក់បបរអញ្ចឹងឲ្យទៅព្រឹកឡើងដឹងអាចឆ្អែតទេអាហារពេលព្រឹកបាយបបរអីហ្នឹងគឺញ៉ាំបាយដែលគាត់លក់ហ្នឹងឯងរួចហើយ ដូចជាទិញបង្អែមចានំចំណីអីចឹងទៅដល់ពេលដែលទៅសាលារៀនចាអាហ្នឹងគឺខ្លួនឯងចាយលុយអស់ហ្នឹងហើយក៏ចេះតែសង្កេតមើលម្ដាយខ្ញុំគាត់ចាត់ចែងលុយកាក់គាត់រៀបចំពេលខ្លះក៏ខ្ញុំមិនដឹងថាចំណូលគាត់បានពីណាទេគ្រាន់តែដឹងថាគាត់លក់រងថ្ងៃហើយគាត់បានលុយពីលក់ហ្នឹងហើយគាត់យកទៅទិញអីវ៉ាន់បន្តទៀតហើយគាត់ទុកលុយហ្នឹង ពេលដាច់ខែម្ដងម្ដងប៉ាបានប្រាក់ខែមកប្រហែលជាយកមកឲ្យម៉ាក់ដើម្បីម៉ាក់ទុកដាក់ចាត់ចែងអីចឹងទៅហើយពេលខ្លះខ្ញុំឃើញគាត់មានមាសគាត់ទិញមាសចាគាត់ទិញមាសពាក់អីចឹងទៅហើយខ្ញុំមានបងស្រីខ្ញុំគាត់ទិញខ្សែកអីចឹងទៅខ្សែដៃអីឲ្យបងស្រីខ្ញុំហើយពេលខ្ញុំចំណាំថាឲ្យទៅពេលចូលឆ្នាំ ឲ្យទៅពេលភ្ជុំហើយនឹងពេលចូលកងដឹងតែម្ដាយខ្ញុំគាត់នាំខ្ញុំឲ្យទៅមើលកៅអៅនៅកន្លែងគេលក់កៅអៅគាត់នៅផ្សារគាត់លក់បាយលក់អីនៅផ្សារហើយតែឲ្យពេលហ្នឹងដឹងថាទៅរកកៅអៅទៅរកកៅអៅរៀនឆ្នាំថ្មីកៅអៅសម្រាប់ចូលឆ្នាំសម្រាប់ភ្ជុំអីចឹងទៅអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាអានឹងប្រហែលជាបងប្អូនមួយចំនួនអាចនឹងក៏មានបទពិសោធន៍រឿងហ្នឹងដែរចា ឬក៏ថាខុសគ្នាខ្លះអីខ្លះប៉ុន្តែជារួមប្រហែលជាសង្កេតឃើញមានអ្នកទុកដាក់លុយកាក់រឿងរ៉ាប់រងចំណូលចំណាយចាមិនដូចកណ្ដីខ្ញុំភាគច្រើនម្ដាយខ្ញុំខ្ញុំឃើញម្ដាយខ្ញុំជាអ្នកកាន់លុយប៉ុន្តែប្រហែលជាអាចគ្រួសារខ្លះឪពុកជាអ្នកកាន់លុយក៏ថាបានខ្ញុំមិនប្រកាសដែរពីព្រោះអាចខុសៗគ្នាទៅតាមស្ថានភាពគ្រួសាររៀងៗខ្លួន ចាគ្រួសារខ្លះអាចម្ដាយជាអ្នករកចំណូលចូលផ្ទះហើយឪពុកជាអ្នករកស៊ីនៅផ្ទះឬក៏នៅមើលថែទាំផ្ទះសម្បែងអីចឹងទៅហើយលុយកាក់ហ្នឹងគាត់យកមកចាត់ចែងនៅក្នុងការចំណាយប្រចាំថ្ងៃប្រចាំខែប្រចាំឆ្នាំអីចឹងទៅ
chả ai những chân đá nữa còn là tha ở vậy thì chỉ ca sừng kết bọc nhóm để sang chúng phương ca nghe cho mùi nâng sợi tràn đá chả hay chỉ ca sừng kết phía tràn cứ sợi tray chỉ nhẹ cằn lùi bà mình chẳng mệt miền bọt cho miếng đại kê chơi riêng á na đại kê này bồn làng tục sợi đây cằn lùi ấy đó chả chả nâng cọt miên tục hai đây bạn cọt miên tục bà dân chia bà đây cằn lùi nô cho sủng đuôi ta cho bà con nẹt căn lối con ăn miên tốt về mình chả dáng dương nâng pi cha nào từng ở khnề mà máu nâng dương từ chết pi hưởng ở lần chả hai bông phun thọp chạm mấy khi đang thằng bông phun đằng rương đôi rương mía dương ngõ rương đây bà con sẽ thay hay nâng đây bà con bà miên nộp cầm sọt chả mía bà mía dương còn mấy không phận chuột trầy không phận ấy hao ngày cái đau hồ như chuột máu cái chưa bọc vào bồn nó thối nè ọt miên nơi phong nè chà chân đồ hột đầm na cả ngày mùi ấy chân tới rứa nó cắt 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 mà đo cái lại đẹp trong trong thì vậy chà cắt mà đo cái lại ngày mùi miên sợi thầy chân tới có phơi đầm na tới có khơi sầm rọ bờ phải là gì là bom miền nộp nâng sạch sạch có chập chật bọt tập bọt ấy chẳng tử hãy có thể chơi cái này hướng đô bộ bôn đô ấy chẳng tử chả hay bà tỏ bì đô bộ bôn đô ấy hãy có dương mơ khơi đậm ná ở chỉ vân rồi bom sẽ thấy hạn đôi chi vì quát tư sọt xáo ý đôi mìa dương ca bì bàn phẹn dìa chìa sạch trầy cơ chơi thư lưu nô ảnh tạp tôi thử vĩnh chả ưu miền nộp cầm sọt bàn bộ phôn chia sẻ cái chơi thư lưu bì muốn nâng bài mọc lại từ chia sẻ thấy đại sao tại tây tạng bộ phôn rồi bỏ sẻ thấy nâng lúc chê riêp chom tục đại lùi cạnh trọp xâm bạc đại bàn phì sẻ thấy chân tử nhưng nhân mớ kì lô hô đo miên cầm nạp cạp khuôn ấy xâm nạp dùng đây sẻ dùng bộ phôn chân tử kết hại cái xâm lo chinh anh để xa cường crua xa rung rương để xa phẹt dìa chia chà nâng cứ sắp tệ cầm nạp nó bà to tiên là hốt đó đại xa sợ trey chê xâm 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 chạy tụng rư gợi anh chẳng hắn á chẳng sợ phía sắt khám ai rư gọi bịa cầm nạp cạp khuôn bà khám ai dưỡng ban bà chạy cho ba hai phía chán bà chạy bì tuôn để ti rồi bỏ sợ trey nâng khăn ông cồng crua xa nâng tàm ở đó chà số thai đấy bạn chỉ thở từ sợi dây này con cá chặt chay lôi cạn bằng vậy ạ chia lại tháp pro sợi chế tục lôi tề chẳng bảo bạn sợi dây chế tục đạn lôi cạn chỉ đại cố cứ chia cá lọ thế bóng con chán chả bằng chia bị chặt ra hay là vay dây môi chùm nón ao can lôi hái bị bạn xong một chai vinh còn bị bạn mà lên chả ok bằng chùm nón này ra chùm nón chặt đau bóng á chà nên mấy tha về à về tranh lôi tới xuống là về tranh lôi pì pì dương á nó chọn để thà ao tới quát quát tới còn đang bờ thà tranh bị quát với nư mong tranh mà sờ lắc mày đấy kì hè đây chấn to tới xuống quát chà bị phù khiêm chỉ bật vì sao khiêm có căn lôi đài chà cổ già bọc khiêm quát ban chuyển đồ ban ấy phần là việc căn lôi bờ dương dương mình chỉ cắn lôi ấy tặng đo tê của máy digital fintech dương miên là khao dương miên ấy là khao ruộng kia chân tư bán cho nó mới dương khởi nhé cho nó nâng trồ màu dương đăng tua lệ đăng ấy chân tư hay bà thở cá chai thở cá trong nãy từ với chân dương miên cô ca bà dương chai không tùm hôm lôi bánh á chai đang bạch xùa chạp tìm mà anh lăng tới chai thở xua kia chai thở lơ ấy khá chân dương miên phan ca chai bà dương ấy chìa bà chăm bà chăm ngày bà chăm khai dương đăng thời dương thời chạy ấy ấy chạy bông bông mà nét đài chạy lôi ọt khục khai chạy dây tham miên bạc khai rư cầm miên bạc bà chăm mặt tật tay chạy lôi ọt khục ấy chạy chạy ọt khục ấy chạy xa là tật rư cầm chạy xa là khai chạy xa là ngay chân tật chạy xa là khai chạy rất có bóng phôn ọc trong chân lào y tế chà chân cao viên chi lẹ khả nạng ai cái chân bóng phôn chà viên chi hướng đại dương cất thắng bọc trong chân lào y tế chung chưa thay cả nạ để miên dùm nữa cứ miên dùm lào y tế chà ô chung hiệp xua mạng chung gọt bảo Facebook gọt mơ côn đại chà ô côn chung dây đàm gọt lời gọt mặt đó lại dây bì hướng thà
Bị tôi mắc xem khơi mà đai được bọc xem chặt chay lôi cả hay mà đo lớn nắng có quạt bọc cay này không cả chặt chay lôi cả đài lôi quạt cứ mình ăn ở nhà đòi off bị luôn mà giang na có thể mình lôi bằng rong giang tu miên là sun on cro tu miên san phía bắc na cả đói quạt mình off sọt thì chả chân quạt miên cái hai tha prak bằng rong bọc quạt xem nhé kia sun chả xem nhé cột cung và chạm ngày hay quạt mình nơi xem để chả ai để quạt phơ bán cứ quạt phơ bằng cá ăn chấm nồi chả bị tôi mau xem khơi mà đai xem lụa đồ phục xem mà lấy quạt vây phần nếp phần đai sọc phiêu quạt mong muốn quạt nơi tại liệt lụa đồ từ đai quạt cứ chỉ cao cầm sàn bảo quạt sờ bài chất bỏi quạt nơi xem quạt ọt sờ bài chất chẳng tệ tương nên sẽ lấy phiêu hà đai mặt thọ chả tụ bây chia bà miền vẽ khai đã trai rồi cái con ai nâng trình châm cột cung chỉ một phiêu của quạt mà tay quạt phơi ấy và thầm đá cana để dương miền sẽ cầm một phiêu đôi hạt pran phong quạt quạt miền chấm nồi quạt miền ấy chẳng tới quạt sờ bài chặt hay viên lợp viên nâng tiếp cứ quạt miền nhiệt quạt bàn rob an score case score ai cho rôm cầm thi ni cầm thi nu cho rôm nong sủng cung chứ mà giang bao quạt này chạy chứ ngày lữ giờ thì chết vì hướng bồng nâng hay đang bị thọ nâng mềm sợi hai đây có chia sẻ trời trong cơ thể bằng phôn và hai chế chăm về khả năng miền rương để tiền rồi có rương môi trường luôn đôi sở máy muốn dân tăng bị cả phạt đồ sống cùng vì muốn bài có sống cô ăn rồi hôn mà đó dân nơi bài chia sống cùng bài chia bật tế bài chia ấy chung chưa tha bằng phôn phải chuyển nơi chăm vì phê muốn cái đầm na tha phía trán kì ao đầm lầy từ bờ rót trên nẹt đầy rồi lôi chộp tiền đôi bờ rót trên từ cầu bánh sạt bộ bánh sạt do sạt máu thưa mà hộp thưa anh chân từ tăng phía trên nọ toàn trái lùi và tái sạt rồi co từng đến đô từ chia sờ đô từ chìm cò chân dương dò nắng ở chìm một chỗ bay này không cả đọt đố đầm bầy ở dương bán bò mau bọc pin nơi đầm bờ cà đầm bờ dương chả hay chìm lại sờ trái nơi tiền riêng trong tục đặt tia sờ bài mơ thai toam côn chài chặt chay trộm sầm bạc đè bờ rò chụp đầy nắng rô màu chẳng cứ đa là bị bạc nằng là hôn mà đo chừng nón cào cào tiết dương miên sừng cung dương miên bật tê dương miên ấy tới dương nơi lủng nó quan nằng còn dương hai tha cà đặt nón bài chiên để rì hay nâng bài chia bờ rò mình tha để rì từ từ miên cà đặt nón bài để rì để khác cái hai tha để rì chỉ đặt pro chỉ rất chia bờ bờ phía sau lấy cái thao feminine hay năng masculine chẳng stray khác miên là masculine năng chia ra hơn à chẳng dễ thao quát miên lệ cận nặng chia nhẹ đại tranh cãi chả quát tư phơ ca nghe khẩn cãi bao cọp là bò trăm chỉ vật quát roi chủng nổ cho tiệc cột cung cru xả quát miên từng pì tiệm feminine tiệm masculine miên này thao lệ cận nặng chia stray hay năng lệ cận nặng chia bờ chẳng quát miên từng quát miên từng prom hay bà sinh chia khổ xa muối phèn dĩa có miên lại cả nặng bẹp nâng xóa mây có miên lại cả nặng bẹp nâng ảnh nâng còn ai nâng rô chùm nô bán cho ăn cho không khổ xa còn là tha bê khá bà ca na chặt chạy mình xuống ai tha stir feminine stir nâng lại cả nặng chia sử trây để chia mặt đai đã thử mưa thai côn áo cả sao côn chư côn chia riệp trong lôi cạch chân ai bạp mây trơ tung khó tung bạp mây nâng ảnh nâng ai nâng miên bà nhà bà sinh chia mình bà giặt vì vừa dương nẹt rồi rô lôi chỗ và đang đôi chuột thầy chứ màu đại chỗ cái chứa đang là thạc cái chứa tại dương sàn mặt tại cái chứa đang biểu chết lõ tại chạy đòn ấy cái chứa thứ hay tại cái này dương ọt đang tại cái chứa thứ lúng dương bà to tàn chứ dương hot mới dương ọt cầm lắng ọt tập bảy giáo ọt bán phò lại chứ dương thợ đọt liêm mơ cái chứa dương sàn ta cái chứa dương nó ngậm chết ọt muộn ọt trên các cái chứa nó ọt thứ lúng thì còn đây vì ọt sơn muộn chứ tất cả nó sơ muốn dương đã thêm bề muối vì ảnh đang thục chả chẳng là lời ní cầm thì bà dương từng từ chơi kia mưa cái chưa bà dương từng ở kia chả dương mưa định bà dương vậy lấy công vậy cái chưa với tôi bê dương vậy bị an tập chả lấy thay án dương cái tập bị bom tập chỗ là bom tập chỗ là bên đấy số thay án chết ở bề khác sẽ tôi biết liê cái lại chốt trong đá dương thử sầm ạt àng cái lại khác dương thử biên à cái lại bảo hồ tập chạy đường đá là bây sầm ạt vẫn dương thử bật ở chật
ấy thật bật để chật bên tay dùng click bật rồi có bê khá lại bật nâng vì ọt chật rồi gọi anh chẳng tờ nâng gửi dân thử bị nứt mớ máu sàn thiệp luôn dường lôi khai sở rộp mật cho ra anh đai nè cụ tay chết ngò chai ọt cụp sọ nè cụ ngọc luôn anh đai hay đồ với cụp rộng lôi chai mình sợ bán sọ khai khát nâng luôn anh chứ bác tha chai chỗ đám tiết rồi chùm nó tách chai chả nọ bóng con mỏng bán lược chia dụ bò màu chỉ cần bật bong men tập bong thì miên mà nuôi chỉ chia ra chỉ bị xe dừng hai tháp công mà nuôi bay sắp bị rồi đại có công tài băng bay đầm bay rùa đại sao tài thôn thiên miên cẩm nọt trong giới thay dương men nè sự bố hô hi miên lôi chai mà ở nà dương băng từ lôi chầm nô chia phải chạm nè khắc băng chầm nô phải chạm ngày nè khắc băng chầm nô phải chạm sập đá nè khắc băng chầm nô phải chạm khai là hôn đại khắc băng chầm nô phải chạm nắm rước con đại khắc tiết chầm nô tam pe mình tiền toàn ở đằng sau chuẩn nấu nước máu pe nà để toàn tập chọc cái ca nghe nâng rồi gọi than lụa là bóng nâng đách bàn lôi nâng màu chắc nè nẹt sấp bịa rồi men tận nơi không sổ không máy nên lơ bị phục lốp nẹt sấp bịa rồi nâng cư cặp bông tai băng bảy đầm bay rồi chuẩn nấu bọc cột cùng khả năng đại nẹt mà phay bịa rồi tiếc cư cái chai lượn ơi chà đôi mà hà sẽ thay mà chuẩn nấu nâng có chai đọc chiết tiếc có chai mỏ này lôi chai đọc bụi đọc xài giả lại tiết có chai mỏ này quá khó tệ và tay dương nè bụi dương nè đại thời khó là dân hay bán chia thời cá bẩm nâng hay rành bạc thổ chà hay bị thiên bón ích xung lược bi sở trầy hay là vây bán chia sở trầy chạm bạch trở miên bẩm nâng hay rành bạc thổ đại xa tay phía chả ơn sở trầy cứ chỉ nẹ cắt lùi chúng mình tha tặng ở thế nào bóng vốn chắc chúng còn nên dây thập phịa tràn mặt đài trên nẹt căn lôi phe thì ghi trên nẹt căn lôi chả sợ trời đại trời chặt chay lôi cạnh nơi không còn cầu xa nương anh bà tu bay chia sợ trời nơi liễu rứa có bờ rác nơi liễu phịa chớn nhưng hai thằng bờ rác nơi pe để quạt nơi mình nẹt anh nẹt khác có thá nó lôi sợ sợ lại bữa nay đọc pe mi một bồn máu đây là ca tụng đặt lôi cạnh nó đi khoản bài chuyện nguồn chả tình bản te nơi chân tơ miên trộp sầm bạt ấy mà chuẩn luôn cả là nông pe để quạt miên cu sự co hào gì chân tơ chả anh nông viên bằng hai anh thá đai cu nên nông ca chặt chay hay rành vật thổ nứng bà sân chim miên sợ trấy nè đôi đôi bon mà nẹt quạt lược bị khàn lờ nứng chả có tham đại sa tay bỏ đọc sơ chế tục lùi nó còn giấy nó nhưng mà an tâm còn chà anh chân hái bàn chia sợ trái chia nẹ căn lối hay thở chế chùm nẹ đang rảnh thọ chà bông bà đẹ còn nẹ lược chà bà sân chia miên sợ trái chia tay cú lộ chà còn dây lẹ khánh á ná bà sợ trái chế tục đắt bà sợ trái chế sần xong xong trái tục ảnh nâng chìa rương bật xà bàn tay bà sân chia sợ trái quạt chia chạy ở đằng một đồng bón nâng phải chia miên bà nhà hà hay chà hay tệ tơ mùi bầm nâng hề rai một thổ nâng bằng phôn xem mình đang thăm bằng phôn vô dòng mạch đế bằng đấy xong bằng phôn phơ cá cho mình trang tờ lập ở mình ta ta nâng với trang bạch trời tay từ côi nước nông thân nạ riêng thở tệ miên sử nhạc bắt không cua bản dương chê chạy lôi nâng ở thở tốt rứa có dừng riêng bị bắt bị sao dừng riêng bị than được hiệp bao dương rồi ngày nắng dừng ảnh nâng che đầm bàn đài chả smep bông phôi mới chuyển luôn quạt ở đài bàn tờ riêng một buổi chiều chủ nhật đang rảnh thọ thì quạt ở đài bàn tờ riêng sẽ còn chưa lấy hay rảnh mà thọ nâng thời điểm kỳ ấy thì chả hay nơi sờ lá riêng bao dương mà chuyển luôn có ở toàn miền đài bờ sờ lá ai cái chốn rồi lỡ sờ lá rót cho bà đam miền ấy financial literacy ạ cả cam hay rảnh mà thọ chả xem rạp cậu mà mình màu bên đây được chuyển luôn chứ được ở miền pi chủ nhật đang rảnh thọ thì giang chán phải chốt cùng đất bài hay rảnh thọ nâng từ thọ được mạng tập xã tinh được cuốn bay đông từ cuốn mà đông pram rồi riêng chân ta ta mạng trở lại lôi vào mán tinh được cuốn là bây giờ mà slo bay đông nắng chứ nhưng cuốn lệ tật ai đây chỉ bằng nón cứ cho như chạy cuốn lệ hay cuốn ta chỉ lôi chạy sài chia cao sạp chọn môi chỉ vật luôn nơi chạy sài chân tờ chạy từ cuốn bay bạch mà bon pram rồi chân tờ chạy và nên nơi tìm lý dương thì dễ em pi ca chắc chay lôi cặp to luôn hay nâng nâng krom kru sản chân này các bạn đã cho hiện ở đây bạn sẽ nhạc bạc ấy không có thể bắn tay có bậc cái mong cứ bậc cái to khía bi chỉ đôn bi mặt đáy to mỏ chả bằng bôn sử máy mới chạc tung cho nón muốn lộ bậc cái bị mặt đáy trong khơi quạt xong xong chay quạt
mất định mình tầm đại chúng ấy mong con được ở nếp có khơi này bê khá miên nhưng hai thật khai thấy cho chờ nó lúc trầy nâng cho mà xa lo hồ hôm mình ở tê bà lại tục phương trầy nghiệt phương trầy chả phương bọ phương bọ học chả nhắm rộp ngay rộp khai rộp chả nằm chạy nhiệt bình phùm bình sọc tiệt chẳng hẳn nâng sát tay cùng nứt hay ra anh và thói sẽ tay bầm nâng này ra mà thôi chùm nuôi ca để dương thở chai lôi dương tự tính dương ấp trăm bạch chai thế vì vừa dương ban sầm chai à thân thiên để dương miên nâng chân nay giờ tôi chỉ một bà hộp ấy mùi hay vì khai tôi chỉ mà hộp bà chăm chân chịt khả mại bà dương tiền nè ná mình có bà hộp khả mại dương hộp bà hộp hộp trầy nghiệt trầy chả ở chân tầng nâng vì chỉ ca cho rung chùm này mình khoan tay sầm xong sầm chai mình khoan tay để xa lôi cạnh chi viên chùm này đây mình chăm bạch được không cả này dương miên hay cùng tụm tình trai ấy nữa dương ban ruộng khnhi để xa bỏ bay ni tụm niêm tụm loạt vấp thua đã bỏ mai tiệt nha bốc con bốc cái dương cua tại quạt có cái ở quấy đại chi sna đại lọ bỏ đôn ta mai dương bỏ bẹ bỏ rọt dương cha chân non và tham mình bán tự lo chi ngái chân non mình đại dương chỉ đôn dương chỉ ta dương lúc bốc cái lúc bỏng riêng dương chán hay bật đôi chuẩn nón dương ní hay dương riêng ta mà chuẩn đặt quạt nắng có dương áp lủng bạt đấy mà dân chia cổ miền covid rồi còn miền say delta miền ấy bật to tiết dương miền bầm rồng dương miền biên bầm rồng hạ biên bầm rồng đang hay mình lôi bây dương chặt chay biên bà dương đang xuống búa dương áp lủng bạt bảy tế chẳng bật tụ bay chỉ bay kha xếp tới dương chuẩn nón bật phim rồi còn bật bẹt đà chương dương nơi để ai miên à biên bẩm rong dương nâng nơi ai hộp bàn nơi ai dương cột công chi vực hiệp bàn chả chương hẳn nâng cứ lọ khắng ấy chả bờ sân chia dương riêng bị đồn ta dương hay bề khá dương phơi chứ tam bất cha lục thọ khmer bên này dương khmer niệm thọ chả chương dương riêng bị cùng mà đại dương riêng bị chỉ đồn chỉ ta dương chả hướng chấm nẹt đằng rảnh thọ nó dương riêng bàn còn là tha mà đo pe bạch chập bón bà sân chỉ dương miên cam vị thi nâng thèm tiết vì bất chỉ cao bà xà hãy chấm tật xà và dùng học đông dùng cho nâng kể là xả lại ai của chôn khả lục bà chôn financial literacy nâng chấm đẹp đơn rảnh thổ nâng chôn từ khả nông cam vị thi sạc xà nâng bà thèm tiết đây chạy hai đầy mơ khơi bạp nâng dương khơi tha krom ca nghiêm mà chẳng uốn krom hôn mà chẳng uốn hay chấm kết tha sản ban chỉ ra anh phơi riêng hệ ranh vật thóc, đã lấy bà sân trên để dễ dùng pi hệ ranh vật thóc to luôn, dễ dùng pi chúng nét đang ranh thóc to luôn, cá chặt chay lôi cạp to luôn nên đừng cầm cua sá, ai thà rồi tiệp bốn cầm hôn đài dùng miếng tháp bên đầu cá thì bà chụp bắn xem đặt non cầm cua nơi cầm hôn rồi tiệp bốn, dương cho ruộng bầm pin bay cả cam nắng, nên không cá lơ cầm cua chúng nét đang ranh thóc đo bờ chia bờ rạch mai bà dương, đồng bay lục căn tại miên chúng nét chúng điên hay đâm bay phơ ai ca áp hiệu quả từ lỡ ẻ giả bọt chả plap đô nợ plap cầm đất môi trường luôn để nọ bài miên bài nhà hàng chịu kiếm nước ở tới chía từ lọc mà bởi xa làng bình chả bắt đam tranh viễn sầm ảnh tội chặt chay thảo bị ca không nông cru xa rồi có đội thảo bị ca to luôn nước ở bán và xa trường mụn chả nhưng vẫn chưa tha nâng vì chưa chùm nè vì chưa bẩm nần hiệp bân và sọp nơi không ca chai lùi không ca cục rong lùi cả nâng chiếc phần này ngôi nấy ca đại dương ai từ tù ban nơi sẽ đầy sọc sụp hẹm cô nâng không cổng cổ xa hay nâng hiếp răng mòm to luôn đây dạ nâng cứ chia bê sạc cam rồi bảo vô dương từng ọc này là nít trong nghiệp mà an xâm nua rồi có comment rồi bảo bóng phổ ôn dương mình mà đón cho bà xa mây mình ai trọp đọc phẹt dìa tục nạn tại dương chi phẹt dìa cua thư bạp nà dạ ok hóa cơn bồng hai đầu vây ban chia xóa mấy mình nói phải dịch tụi xóa xóa này lỡ nè xóa mấy trời cá dọc lùi từ rộng xì propon miên trong nô khuôn ai chung cá xóa mấy trời cá thả vị cá bì phải dịch ok chà chẳng bong bây giờ đến xua thay một tiết chà chà chẳng miên cá xóa xóa này lỡ ổ cốn bong phốn khởi nhé mình chạm bạch thở tại trên chụp lại vì khi mê bong phốn xóa xóa này tụi mình tụi máu chỉ cá cho rùm nhạc sự cầm yeah ok hai đứa với ban chia lớp tham bảo sân chia xong mấy ao trộm đào thẻ gì chẳng thương mạch bình yeah chẳng thương mạch bình chun cá quạt ọt miên đái thơm mạch quạt miên ảo ý
bởi quạt cơ bông tập răng rò đái quạt ọt miền ấy đái dương chạp đáy kênh chế bệ bốn dương xoá kênh dương đăng kênh thật kênh miền này ọt chà bởi nay mà không cả này thầm miền hay mình áo ý anh đang dương mơ tiệt thà hẹt ấy ban mình áo ý chăng bắn luôn về đẹp xua màu bị quạt bà rõm khá lại dương ọt chê riêng trong tục đá rư có thà quạt miền hẹt phòp tọc luôn ấy nam mùi để quạt ọt ách bạp dương bán rư có dương thở tại rung chăm đòi bê vỉ xong của nam mùi tê chê thà hẹt ấy ban chê trọp nâng mình áo dương chà anh đang dương thở mơ đại của bê khá hướng kê mình tục chất dương mình bà con tham mau bì dương nghề bê khá chôn cá anh mau bì kê chà cái miền hẹt phò kê rư có chôn cá mến mau bì kê tế mau bì dương mình toán riêng trong luôn ở group lệ cả nè à vậy kê tục chất bàn chà cái lãnh ní có thể tương hướng bỏng nâng hay rai mà thổ xâm nhập sạch trái đây nhưng nhưng mơ sàn phiếp tưởng ổn nâng hẹt ấy bàn chê sạch trái bà chôm chà hẹt ấy bàn chê cao đường tục sạch bà đây căn lùi chà hẹt ấy bàn chê sự trái khắc quạt phơ càng nghe nâng bàn lọ ta rương nâng viên lũng bạ bê tế rưu có rương nâng dựng ảnh riêng sốt bán rưu có rương nâng dựng ảnh ăn vọt bán đầm mơ sàn phiệp chạy sài ta bất bê khá dựng ảnh mơ kể mơ khổ xa kể còn là tha dương mơ kê vì ọt ảnh mơ đó đôi sàn phiệp dương nghề vì phụ dương ọt ảnh tức nông tẹt kể dương ọt ảnh tức nông khổ xa kể dương ọt đăng kê riêng trong cô ca khổ xa kể bạp mạch dương ọt đăng kê xử mẹ chật bạp mạch hát ấy ban chia kê thương chẳng bật tay dương ảnh mơ dương khổ ảnh dương anh mơ sàn phiệp của xa dương khuôn anh dương đăng tha sàn phiệp lưu cả bởi dương bản mệnh dương bằng phôn quả này phơ ca cho bình chàng chà khuôn anh thá hà đây ban chia lôi ở ngay dương chai ạc cục hà đây ban chia bê khá chai chô đàm chà bê khá chia bẹ kê tiệt à chia bẹ kê nâng vì miên à chia bẹ chai lôi kê dương mà rõ xí rư cọc chai lôi kê mà chai chà dương lãnh nâng cư dương mơ dương cho sàn phiệp khuôn anh chà bong vẽ chỉ lao từ bong vẽ đến miền này tháp chụp bắn này có bong phong rịa chỉ với cao độ bọc quạt cho bọc quạt chấm nến tai quạt nâng chui phải nhiều vấn đề chả ok bong còn bong xong xong cái này chả trên cao ở đây ở toàn ao y tế phổ tục lôi nâng tờ rô xì rồi băng tha nâng rô xì chấm nến hay bọc vật lôi bọc vật cho bọc vật lang của ai nâng bê khác bọc ao lôi tới bà quạt mình toàn tục chặt tha lôi nâng rẽ xa tục ban lọ thế quạt lại ở lôi nâng miền lôi rô xì dân cả lại nâng dân thời cho từng pì hai đấy ban chỉ bên đây kịch bẹp nâng hai đấy ban chỉ bộ phận kịch bẹp nâng vì bọn con ai thưa ca cho từ lớn là tập hòn phụ chuyên can lôi pì môn má con ao miên ao miên ao xẹp đầu pê thời ca như tổ xí với ông lính hay à ông lính nâng á dân có cho má đây dân miên trai bên đây bắt đầu thì dân pê kha à pịa sùng đấy nâng bị thưa ở dân ở sân sân bãi chợ hết lôi cái nào ơi anh trai ơi anh lôi à pịa nâng á nhưng chưa tha bong nẹ căn lôi á mình chưa giải chặt mà này dân ai về khai dân ai bật cả mí trong từ vô lôi nâng tên nè lôi hoài ngày nó chạy xì chú cháo này dân gì chẳng hết nào cho từ hướng hộp chọc cho từ hướng sân trăm bay tầng ọt dân về khai bà mình phải giặt đấy ai chụp nè anh miền bờ hàng xa nông nông cruza đời xa tài rương chặt chay lôi cả nó mặt sụp bồn chà dân cả lại nâng vì trời ca bầm nâng hay ra nhập hộ vì trời ca hưởng ngon nâng bà sân chia chặt chai bàn lọ à lấy bằng vốn phơ ca chlo chung mùi chung cô có bông riêng đáy bằng vốn dương riêng tặng ọc nế dương mơ tặng ọc nế thương mấy cháu ý sàn phía bình thường bọc bùi dương và xa ở tặng ọc nế à lấy phơ ca chlo bình chẳng lôi đại trô màu tại dương ban chặt chai miên cái tung cho bàn lọ dương ban miên phàn ca hay rai mà thọ to luôn, phan ca hay rai thọ cổ xa dương ọt, dương ban triêm hay nơi, thái chín năm nâng, dương nâng thời trái ấy là, chăm thay nè, trái bằng là cồn, trái sầm đẹp bằng rum lốp tè, trái sầm rạp ấy để vi chăm bạch trời thời trái, triêm sầm rạp à ha hộp cho phải chăm thằng ngày, triêm sầm rạp bà sân chim miên cả này chưa cắt, triêm sầm rạp son rương khăn để phơi nắng muối để dương ọt đầm tụng nguồn tì ta dương ban tria mà ọt nằng ọt hay dương miên cái chọc lôi sầm xòm ọt tria lôi sầm mẹp chui từ đó lục bông nè mai dương ọt về đem miên thề miên ấy ta dương ban chặt chay tung nâng khụp tung hay nở rứ có dương ọt ban chặt chay tì xẹp tập bên miên là son dương đọt lôi nâng tới từ mặt đó hay sẽ tới việc son cho kia tiết dưỡng tụt lên cho tên mà đó dưỡng bằng con thưa cá chlọc mình trang tầng ở kia
bà sân chưa bằng phôn miên tung chân cho bạn lo hai trong xa tô trong cao từ xa hay bằng phôn ba cả lại nắng ban nay thôi từ hôm bằng phôn miên chuyển đồ trăm rồi đờ lá rồi còn một quan đờ lá rồi còn pi bay rồi đờ lá bằng phôn chụp ba hai sẹm tha mà rồi đờ lá sầm rập chài dạ mà rồi đờ lá nó sầm rập chài mà rồi đờ lá sầm rập rồi còn hai sấp đờ lá sần sầm tụ anh nó cũng bạc viên hai sấp đờ lá tiếp tục sầm rập pe chư cắt ấy à sầm dạ mà rồi tiếp sầm rập do từ viên yếu rồi còn do từ anh chẳng từ anh nó bà dương min tung chụp bản chẳng hái bông miên vịn đây chụp bát tha tung môi mình ai chlon từ tung môi thì anh nó được dân thưa ca nghe kê chứ mà nhưng chưa ta bông bông khác nên thì đi có cặp bông tại miên ca nghe phớ rồi còn nẹt khác cặp bông tại căn lôi căn cả nẹt cả nẹt đây nẹt hay ra mà thôi nẹt ấy chụp bát nó mình chỉ nắm bật mà rồi còn bán á và đây sầm nô tha sầm nô số tha tá luôn dương nè chầm nô chầm nái bao dương nè đừng lôi cả non cổ xa dương nè miên bánh chi chầm nô chầm nái miên cô ca cái financial policy nó miên ọt cô ca hàng thọ sầm đẹp toạc luôn cổ xa nó miên ọt hay áp áp chăm mạch tên dễ so sánh chung dễ sầm mạnh nhất á cô ca hàng thọ nó cứ cô ca để tha tinh ở vây đai chia chầm nắng limit cầm nát luôn ấy mà nói lớp pi một hay đờ là ta miên cô ca nặng ọt rứa cô ca môi tiết tha bờ tha trong tinh ấy mình tinh kềm thì chăm đó về miên cả bờ cho ta lại rứa có chăm tách sần môn tinh ấy thở cất sần biết ta tam bậc hết là bỏ bậc hết tùm nên để thở trong tinh chứ mà tha bờ biết ta tam bậc hết ta dương thở cất mà ngáy cất mà tết cất mà khái rứa có cất mà chín nằm là bỏ lắm cái thở cất sần chúng bạn ở vậy để chia slogan cho chia pịa slau để phục chung prà nơi rồi tập cố môn chạy cất chạy hay cọ cất dần môn đường chạy bảo ban cất cho ba hao ấy bông bông hướng kha là bọc kha ăn cho mày tình tề nhưng miền này nè bài trường nơi bẹ bán bẹ sân thân cả bộ nơi prà bán prà sân thân cả nơi nơi xịa cá xịa sân thân cho mày tình thế chả miền bông na suộc cho mà lỡ mày có scom mày trong nhám miền là biếp chương môn khiêm mất ắt sẽ ta nhắm sđai nơ lơ tọc định môn nơ cảm ơn khiêm sđai á khiêm sđai lọ sđai mà hộp sđai ấy sọl ờ dạ cả năng khiêm kết đường xong chay còn đai khiêm kết ta mà chrùng xong chay do promote pi lơ tọc cho mà đạt tục trong puo khiêm trong crawl khiêm trải chay lôi đầm bay pi nứt sọc phiệp khiêm trải chay lôi đầm bay tinh chùm niên nẹ hạt prán áo sọ tùm ngôn đào sọc kiếp lõ chẳng ảnh nâng mên chứ ứng xóm cháy với chứ chắc chì bình kìa đọc bê chẳng chùm khơi sản phẩm bạc nâng chứ chùm ảnh ai tà lọc tư cả lô chất sập bạch sập định môn nè là bọ tư cả lô hà chiêng với nhé chà mập hơi chân nằm chiêng bốn xài kìa xài chiêng là mô mây mập hơi chân nằm cao ấy cơ lô hà sẽ đá ứng ấy bần đằng bán này xong khăn sốc phiếp lọ chà sốc phiếp lọ chiêng bốn thư ca nghiệp bán chân chiêng bốn xong cháy lùi bán chân chiêng bốn ọt chập bạch tới chú bệt nhập nhỏ bệt chà còn chênh bì ứng nhằm nhằm mà hà nhằm tật giới thứ từ tu tiên mà gặp lấy nữa từ tu tiên là ha từ tu tiên tập từ tu tiên đầm nay từ tu tiên chầm nay chặt chà chầm nay á cứ mưa từ ở chầm nay cay hay nâng chầm nay chặt nâng thở tại lõ chẳng bên đây lõ sọc thiệp dương lõ ấy sọc thiệp dương lõ mình qua thật cơm rồi còn thoát này ở đó là riêng cay dương ai dụ dương vây dương tổng ngôn cặp bùa dương vì xong nên tổng ngôn bạc nâng chân viên nâng tẩm lọc máu lõ với nhanh chẳng khơi scom chiêm môn để giao phim môn thoát tạm bất bà bìp thiệp nào mà phải chiêm năm môn cờ lỗ chởn chiêm môn đại tề chà nhưng sầm khăn đừng sọc phiệp lọ con bông bông đại chạp vào lòng chà ok con bông bẹ chia lòng chia lòng lọ chà chia lòng chân cầm toàn á rồi vị thi dọc lôi bị quạt mặc tục ấy rồi vị thi cắn đại khnết đại đó là cổ đại rung khnết sân chà này bông về trở nên chui khnết từ bên từ một răng đập bay cổ đại rung chà ok nên hai anh thọ nâng cứ bất chia sầm khăn sầm rập từng óc này mình tha bỏ rõ mình tha để rí còn tha nâng không cầm cua xá đại miên để rí chia phe để gì phe chia ra đại để rí chia nhẹ chặt chay lôi cát thời cai quạt miên phe pan bờ sọp từ lư hưởng óc nâng vì vô can na để quạt miên phe pan bờ sọp
Tìm mùi khổ xa bó quát ai chiếc bàn nâng vị bạc hệ rành thổ. Mình bởi chôm nâng rương khắc hạ tế. Quát ai lây lờ, quát ai chặt chảy. Nâng bê đê quát miên bẩm nất nâng á. Vì thưa quát miên cùng nất bằng cao thông mây chứ nay bật đất chứ ra nè. Vì thưa tha quát ai nâng chùm nô ai ca đài tinh chìm vông chìa ná sạc tâm. Mà đón có pram rơi mà bọn này lớp. Lớp tích có pram rơi bê khát tinh mà tê thế pram rơi lụa tì mà bọn bàn kì lụa. Nhưng là bảo sân chìa nơi mục tè dương đây tích tôi cả đời. Chứ mòn dễ dàng miên đây thỏ mấy bê khát tè chua cả đời. Ất miên đây cả đời. Rộp hà ơn mối. Chà. Tại sao có miền đầy ấy thông này, miền pha miền ấy, nơi thì ai đâm chìm vô, nơi thì ai đâm mặt tịt, đâm sợ cười, đâm chìa nà. Nhưng dương trở đánh mà đón bọc quần, mà đón bì quần, anh nâng mình lôi. Chà, dương mình chăm bạch trở này ấy, à lớp bởi dương mình toàn ai rồi chùm nấu bàn bạc thêm. Nên không sàn phía bạch trở bàn cả đời, sàn phía bê na để dương mơ khơi nhỏ toàn miền ở cả bàn chùm nấu bạc thêm ấy. Chương cắt bằng thôi chùm này để mình chăm bạch chứ. Có chứa ca đầy dương phơ ai sàn phía bạch rành thổ cổ xa bởi dương nâng bạc xa ở đây. Sở trái chi mà đài, phơ chia cùng rù, ọc rùm nái nôm cồn tăng phía ca pra pra tật lường. Dòng chạy lường, bà tục địch. Ủa thì họ thả bê khá, thì chạy hỏi dương ạch mà dân chạy dục bị cái bác bà lốp dương bác đọc bà mùi chân tư hiện dục tí dương bác thường mà phải buôn này chân tư phải buôn phải phép việc mình cơ quan tài chui sân xong thăm bà bà lạc kì xin ý nâng tư vì chui đọc bị phục lộp thì chui đọc phản đầy. Chứ như mưa bà chạy bón nè phản đầy cơ bông tài chạy tọc mà mình hồ dương với nhìn nó bê để pra hay pra dương ọt bàn kết cu bị phản đầy lỡ bà mà ngay nâng khao tọc dùng xài khá nhọt. Vì ngày đọc bầm bầy đó ngày mà phải buồn nó cứ cầm đáy lăng khlăng cầm rạch dù vi nó khlăng. Hay dương khơi miên chú, dương khơi miên chè, dương khơi miên cho bản nó cứ phần đấy ọt miên sọc phiếp lọt thế. Nhưng dương ruông khá nè. Chủ đồng ăn dương ní dương bà to ruông khá nè tiên đầm bầy chui bà đi than dương. Anh nâng ạ, dương sẵn xong xong cháy lôi cãi hay sẵn xong xong cháy chui bà đi than tiên. Ái dương bần đốc cùng nất con trai dương ai quạt chè kết cô hướng cục rong lôi cãi nâng tăng bì tội tội. Tất công bà hô chào chà. Nhưng khi chúng khơi bê khá khi chúng nơi chăm thà khi chúng khơi nhọc nhà mà nè quạt bà riêng con trai quạt á. Xong bây tại dương à bê khá bê dương liêng đáy á. Bê đây dương bà gồm bì nề máu. Vì mình hồ tật. Hay dương mình liêng đáy dần. Hay dương mình tới đạ sử bù. Đạ sử bù hái liêng sử bù hái bánh dương máu chùm rẻ tật nâng vịnh. Không bê nâng bà hôn ọt ai nâng ọt chạp ở rộng. Vẫn tay con bỏng riêng con trai con là hốt đo tha. Pê đại dương cổ bông tại bởi dương vô đáy tự đã sử bú bất tật năng sần. Bà hô tất đầm bê đáy xàm nâng môn năng đã sử bú mình ấy. Pê để đáy xàm hãy bất tật năng sần. Chăm từ liêng sử bú ấy hái chăm bỏ bà tất bà hô tất liêng chùm rẻ sử bú năng chạy. Vâng mơ. Con kết ban là ất kết ban tốt đo thầm vật năng tiệt. Vì phú hát đây. Pê để con dưới nâng chùm sạc tức chùm. Khi em sang là tháp bưu rô mỏng á. Xong bây ọc nha nẹ miên lôi ho hiêm mình khoa. Vẫn đây quạt ban bỏng riêng bọc lực căm bà co quạt áo kích tự đo lường nâng á. Pê đại dương bà hô tật liên đầy hơi. Hay dương từ hô vô sử bú mình tật nó hô chào. Chắc là à, pê đại tật hô chào nhưng mấy mươi hô một tích. Anh ấy mà nẹ dương. Hay cho bơ ảnh tích nâng á. Mà bọn nẹ tật đang bị ọc mà. Hãy cho bơ an tích nâng ạ. Mà bọn đón xâm rạp tầm mà nẹ nâng. Mà đón. Vì ọ tất nâng chả nâng chạc chìa. Nhưng cả lại nâng ạ. Vì sắp tay chia cùng nứt sân xong xâm cháy. Sắp tay chia bầm nân hay rai mệt thổ. Nhưng mà riêng con trai dương cùng ôi bà hô tất cháu dương mình chẳng đánh thay bọn tất. Anh nâng mình chẳng đánh chứa lôi. Bọn riêng con ấy hộp bài. Hộp mà hộp. Ấy ọc bị chàm. Cùng ôi chạc chìa chào. Phơ mà hộp tay mà lầm mồm cục. Rồi còn tới tinh mà hộp. Lập cầm măng, order mà hộp mà tay lầm mồm để dương ai hộp ở. Chỉ viên chai lôi hao vô mà chạc chia chào lọc bà giàu. Ồ mà vô đại dây thắng cho mình chạy mình chạy mà ai. Thả ai bảo dương tìm xe mẹp chắc là nâng tìm xe mẹp ai chạy chạy mà. Vẫn đây dương chìm chọn dây bì ước để thả dương chạc chia. Nhưng bà ban sẵn xong xong chạy tăng bình tạnh tạnh nâng tới viên nâng chùi. Anh đang xem như vậy ai bong con mà chỉ luôn đi cô nằm đại khơi nẹn xong chạy nam miến này vì chỉ cá bớt bà dương con tay sần xong hay dương ắt phẳng bà cao chùm nổ lắm vì bà con chơi mình miến tê
Bên đây khả nông khẳng nạc bê để dương mình toàn miên ở các bằng can chùm nô. Dương ở lớn nâng, ở nè, lớn sàn hợp hiệp để dương bông dưới nâng cứ nơi khả nông cầm lòng bê COVID nè. Dương tăng nà, dương bậc bạc nà. Bê khả lôi để dương trơ ba nâng vì mình ban phong. À chùm nô để dương thở chô nâng vì mình chô phong. Nhưng chân bà chùm bán nâng ạ, bà dương miên phát nọt cầm nít nâng ạ. Bà dương sần xong xong chay dương chắc chay. Chùm này để mình chăm bánh nâng cầm ôi vị chân nhé. Lôi nâng á, còn xong bàn này. Dân tinh tính vì lực khởi lực tâm mẹ ấy nếu mà đón một quán đọc đón mình mất mờn dây vì hướng tật bà dân xét xe mà đón những thả ở một quán mà rồi đón mình ở đọc mờn hay chắc ạ mà xong vì chúng đi ban một mờn xong vì chúng nó đọc mờn xong vì chúng nó mà khai bông hôn anh xong ban mà rồi đờ lá ớt đâm khuôn ớt trong bạch thời trải hay mà rồi nâng á bà bê khá bông hôn là thật tạch tại vì chưa ra nà xe mẹ bông bà ôn đá sắc là tham bằng ngay gọt rồi bê khá mình chọn bàn mà rì bà buồn bà ăn phóng nâng sai sợ mơ nửa ngay mình chờ mẹ quát nhưng nâng cứ chờ rương muối đá cho ruông chai rùm lệ nơi chùm nét đâng nợ bọt vì sao tích tui để dương vừa bàn chìa bì xế chìa thầm em nông tiết nẹ để quạt hồ hìa bò bò miên trọp chai mình khóa quạt ách nâng mình miên bà nhà tìm bằng bồn phần tay nẹ đây mật chùm nẹ để prăng rò rọt ngày ách nâng bà chôm bà nhà chân dương chui bộ quạt dương chui khuôn dương hay dương chui tận ọc nia đầm bầy áo sàn phiệp bà dương bà xà chà dương thờ miên hay nâng bê để dương miên bỏng nâng tận ọc nâng á dương ách nâng lấy lôi sần sòng sai sự mơn mà những cái đại sọ lắm dương ai chấp đam minh cầm nứt hồ xí cầm nứt phơi em mùi đại ai bậc cao chừng nổi bàn nọ anh nâng ai chuyện đam tuấn sầm ram dương phơi em mùi anh lấy dương tờ chuột khi ắt cả dương ai chơi phơi ấy dương ai chơi phơi một hộp nam muối để dương ai lấy nó dương prapra digital là bọc thọt hay bọc sọc sai lụa online trong miền bắc ôn sấy trong nơi phải về quất bậc cái quất chơi phơi một hộp trà ấn quạt phơ mà hộp nhằm hay quạt nực hơi thở ô quạt cất thà và hai chiếc bong bóng khác mình miên bệt phơ rồi có cất thà trong xạ rô chiệt mà hộp nên chính anh quạt phơ lạp xe cô quạt phơ trường ngoan bóng bông quạt phơ anh chân tới quạt phơ bọc hông cái đám bày anh chân tới nhưng quạt thọt rùm tới quạt phò tới ai kê cầm món quạt quạt đất ao đọc thì anh chân tới anh nâng mình bầm nâng hay ra mình thọ mình chạm lại đàm miên cầm nợt rô xì đá đập mền rìa đá mập hay mền rìa sai sập mền rìa cho lôi nâng ấy từ tính cương nâng máu rồi hai giờ mà phơi tới rồi hai giờ tình lụa tới anh nâng mình đại gia bằng nâng hay ra mình thổ đây hay lôi đẹp ở đây không phận phơi cá rô máu tốt mà đông tới xem em cá chậm nãy từ lơ em xem tiệt băng thằng này kia rung lụa tiệt rồi có băng đi băng nô anh chân tới chậm nãy để chạm bạch chân chậm nô ai cá để dương ọt phơi ấy hay dương côi tại trái dương ai miên cầm đất rồi anh nâng xem em nẹt để quạt chết phơi một hộp cọt miên cầm đất bên đây xem em nẹt xem chứ cọt miên cầm đất phơi ấy tiệt à anh nâng cá na để dương miên lôi không đáy á hay dương chậm nãy pê cật từ tam sàn tập hiệp từ tam lập tập hiệp để dương biến á chậm chưa thá của gia nâng nâng đi chậm rãi chả hay việc hot tích men vận tải sẽ đây sốc sập hẹn cô cầm cua xa hướng sẽ đây phiệp hay đang thọ to luôn sàn phiệp để dương ai cầm cầm luôn ai ban dương là bố dương admin pe từ bảo bạch dương admin pe từ depression miền bắc nhà ha admin pe từ vô phiệp phiệp nè na cho bôi nè na sầm khăn dương prăng ruột prăng ao sàn phiệp bảo dương nước bảo xa lang pi một ngày từ một ngày anh đang sẽ mẹ bông phôn là hay sẽ mẹ bông phôn là tiếp pe khác quan miền sàn phiệp môi để tha kể hai tục thông cả đồng thống anh á dân bê khắc quạt thời ca chùm nấu chứ ra sẽ mẹp tục chùm này đó chứ ra để quạt thở phơi chỉ bà chăm khai bà chăm thằng ngày anh chẳng đầy dân bẩm nâng thì rành thổ nâng cơ rất tài trời càng xâm rạp mà nụ tượng ọ chỉ bây giờ xâm rạp sật trấy châu thơ tha lớn sàn phiệp dân dương miên mục rộng bò dương miên cồng hôn miên ấy chẳng lớn nó dương ọt miên chùm nấu tê dân ai tha sật trấy để quạt miên bẩm nâng này rành thổ nâng ạ quạt bộp xong chùm mối nâng phiệp chỉ nẹ đặc nông hay nâng sật lập bạc nâng không cá cực rộng chặt chai tiết chân khác con ai nâng cho luôn tư tử chê tư kê hai tha xâm rùa là râm đó bọc lập đó cam bạc co đó nẹ cao bằng co đồng bày quạt dô lp sàn phiệp ọt nâng hay đầm bay quạt đăng tha dương thời cai khai mấy đầm bay sàn phiệp phải làm thọt to luôn này đằng cromo xa ban can đập xa hay khi mà xa miên hùng chạm kha miên cromo hôn kha bởi tụ bay chia từ cái quạt miên cọp của bò của đái bàn tay quạt ở đái bao chào bọc lật bao chào cam mà có trong giấy tham mình đái phơi khua này nơi ngay pí cam mà con vô trận bọc quạt đi quạt chliet pe bằng riền quạt chliet pe nai nổ ấm quạt chliet pe prap thà ta thử chặt chay lôi cạn được bài mệnh
hay quạt đặt quạt bật nhẹ à lớn nó dương admin toàn miền bảy nhà hưởng lôi tề chẳng những thời tiêm lệ cả nã cho bằng ngày nào muối dương miền bảy nhà dương dương miền ấy bầm rong dương miền ấy tiêm bầm rong chẳng cả lại nữa là hồ đo là ở hồ chạ khác chơi anh buộc xem từ phơi cá bắt đầu bắt đá lơ chụp này đang rành thọ to luôn sầm núi so thản nữa chăm bạch thời từ bờ biển qua đây nè khác cầm hôn khác thả bán khác có thản nó ướp to luôn bao nôm nẹm nẹm bao bọc lợp nẹm nẹt tờ hướng ấy cầm hôn tờ chờ này lôi bờ biển qua thường ở nắng nhá mình khó tề ở vậy để quạt lược nó cứ chỉ càng trầm trơ ấy bữa nay có thể mơ sàn phiệp đài bà sân chia bọc lợp bà dương miền phiệp rừng mòm này rành thọ tầm ở hơi đại nhà chất không bằng bài thư ca nơi không cầm hôn xã bán năng lộ hay ớt ấy thế bần thái bằng miên sinh nhà khá à phê bao phẻ khai chất bao phẻ khai một hiện rịch lực đi miên cầm láng áp bằng thư ca bần thái mà tất một toán này mơ tập bê để ớt lôi năng hào ấy đi diễn thật đấy em mến bà nhà hai ứng còn ớt chơi thư ca thì mến bà nhà hai ứng và chạy tên mến bà nhà hai ứng tùm nó rư cầm miên ấy bà nhà ca nơi không ca nghe ở với lộ tầm ớt bần thái bà nhà hai cứ khôn quá có đặt ban chặt chay rành thọ to luôn crom crosa có ban lọ phong chấn có chặt đam chuột vị bát rành thọ nơi khôn crom crosa rứa có to luôn chấn miên là rộng mu đá mà thưa các chấn hai chấm chưa tha sạp ban để ban chơi buộc chấm tới của kháng chấm miên kru bờ đá chấm niên từ lời chấm nẹt đằng rành thọ hay từ lời phiệp chấm nẹt đằng nom bổng nân chỉ vật ấy từng ấn nữa về kha cầm co bọc lực quạt rọ rồi rọ còn nẹt chơi buộc chấm ai tới chạy rầm lết nơi chấm nẹt đằng rành thọ to luôn đằng thương mách đầm bay ở quạt ai kru krong tăng biển cầm nát cô đau chỉ vật tăng biển tiêm lệ cả nã cầm nát nơi cô ca chặt chay lôi cạn nơi không krong kro xa thở chập đau mà chi vật cam khả nạt tội bạc mệnh của cái lãnh khắc quạt sơ tha trong vật đang bọc lực ở miền bọc lở bò ở miền ấy đại ai cột cung chỉ hiệp luôn này ban và xá nào và tu pe nam muối quạt ắt ban phơi cả nghe nơi không krong hôn nâng rồi còn nơi rong chặn nâng cả đào sơ ra quạt chui cật cả mà co bọc lực là hồ đo nâng tiết đấy chứ trong bất tiệt giờ ra thả ban mà chưa luôn quạt ban cật cù chả hay chúng muối nâng pe cả cam óng nâng đại gia tề dương khơi nơi miền bảy nhà hà hướng thành thọ to luôn chương hai bàn trong bọ màu chui rotipol hay khnông chín năm ní chỉ nề cá trong một rotipol trong con chia sáu bảy chật nơi khnông cá phơi cá nghiền nằng trà hay nơi khnông sáu đàn ní dương chập đàm riến nơi khnông khai bồng bốn ní trà ngày mùi khai bồng bốn hay bồng con chập ở đó mà ai cho một lời tới bờ sân chia kết tha ồ dương mình chăm bạch riêng nơi sở la ấy cái hai thà lẹ cả nạ thân academy trả thờ miên lẹ khăn thời dương thờ miên nhà bạn bạn đốp thờ miên nhà bạn trầm nê thờ miên cầm rật vọc thọ bần nê bà nạ cho mô cho riêng ban mình miên lẹ khăn đó mà lần thế buộc chung riêng trong chiều viện mình đó mình đã khlấy khlấy đại quan tại bóng bồn ai đập phía xa không ai bán trả nì dây khi bán bếp nâng dô khi bán bếp nâng hay dương đang riêng pi bẩm nâng chỉ vật chả miền vẹn để dây pi chấm nét đang rành bật thộ mà cặp lề cam vị thi bật đọc đá chấm nét đang rành thộ to luôn đang crom cro xa nâng cứ này dây pi cá cục crom lôi cá này dây pi cá sần xăm này dây pi cá cục crom bẩm nol này dây pi cá riêng trong của bồn thạo vị cá to luôn crom cro xa hay đang cá chập đá mà chịu cảm khả tội nếp này chấm nét đang rành thộ chấm này ép này bẩm nâng chỉ vật hay đang phiêu chấm nét đặt nón dương này dây pi chụp chơi cứ chỉ cá chơi rơ success is a choice GMP and the people ในสุบันจะ power of the dream ยืนใน GMP art of speaking จะศิลปะในโครงการในยีจะมีเวียประดับประดาใน GMP จุ่มเนียงในโครงการประสายแต่ต้องประกอบด้วยประสบเพียบจุ่มเนียงในโครงการประดับเสวนาการมาแต่จนประกอบด้วยประสบเพียบให้หนึ่งการก่อสร้างถุงนกจัดหนึ่งกำลังจัดเลือกครูนัยจังอันนั้นภายในบ่มนันชีวิตได้ชมชีแนบบ่มเรียนให้ภายในจุ่มแนดดังแรงเท่าคือแนไอกระติบประดับดาจุ่มแนดดังแรงเท่าจะลบติดกำร้องกวาดหนึ่งบ่มเรียนให้ยังหนึ่งเมียนแหวกเส้นเส้นเทียดแต่เมียนกรมครูประดับประดาแต่เมียนปอดปีศาจแตงขนมประเทศแตงกราบประเทศให้กราบปีแหวกเชียร์ปีศาจขมายยังกับเมียนแหวกได้เรียนเชียร์ปีศาจอังเล่hai có từ tu sinh nhà bát từ tu school chỉ song đa on ra chiết chả những hàm blockchain certificate chả để ai bắt đầu chun bàn chả nhưng bà sân chia bóng con chập ở róm mình thao vẽ clay mình thao vẽ ven mình thao vẽ bài bóng nâng chỉ vớt rồi có bài vô đăng pi chụp nét đăng rảnh thọ
đầm bay ao cướp cơ đánh thọ căn đẹp xá mà muốn ai kẹt tôm morning show của bán rồi có Ratipol trả pay bạc công hơn Ratipol trả à cho mua cho riêng biển lời đi tới hay dừng chặt đam riêng riêng rồi ngày muối này khai này muối này muối trả vẽ khác dừng riêng chỉ lại cái này online trả miền video tam series trả riêng chặt muối cho muối chặt muối cho muối miền kịch ca nghe chun mong con phớ đầm bay tè xả là bom smart kịp luôn ấy chả riêng đào ý propone sắp xa riêng sốt bài sáng đá mối learning machine system chả cho riêng được nóng nắng và vốn ai riêng trẻ tiếng trong này chúng đi anh này vẹn đồng đá này mối mối hay trẻ tiếng digital chả và chú bọn dương thử tại phơi chì bộ rọt digital chả phơi xung cung dương vì quát tới xung cung digital hay chẳng dương thử trẻ trong này chúng đi tập ảnh nâng chả mối khăn chúng nào nắng hay rai mà thọ bất chia bẩm nâng xâm khăn mối xâm rạp chi vật rô nơ chả chăng chỉ biết xe bong bong để rí cầm ao y tha dương ắt đăng tha từ rô chấm này chấm niên bọt bị sao vẹp đầu đá đang lấy tin á chả rất tiếp bôi miền vẹp đầu đá đang chun chả hai bà sinh chỉ bong bong vô tha ổn đang vi chỉ riêng chỉ vật bạch chấm bạch từ riêng bạch chấm bạch từ ấy thế dương riêng bị khôn ai dương riêng bị riêng chấm bong dương riêng bị chỉ vật nút có chưa chấm rương mùi đài còn là tha bà sân chia bằng bón riêng để bán cho ăn trung tới được sống chấm riêng pi mặt đại sống chấm riêng pi riêng chấm bông chấm riêng pi lục lô này lúc chấm nơi tai bằng to riêng nơi vẽ một đầu đạp xem xèn hay vẽ để chấm riêng để mũi sập tại thở bằng lùi cả chẳng bằng bón tùm loạt chấm nái bằng tai bằng bón bằng lái chấm nái nâng ở tới chỉ vì này vô miền này tha investment chẳng bằng bón thở miền return on investment thở miền ấy để chia pol chấm đánh tập lọc pi ca vi này vô nâng vinh mình tha vi này vô chia pevelia mình tha vi này vô chia lôi cãi chả chẳng hay vẹn bằng đâu mình đa tầng ảnh nâng nhưng cho ai bằng bón mơ cả bằng lôi cho riêng nâng chỉ ca vi này vô chả hay bằng bón riêng để giờ chất tục đã tới bằng bón nâng vô tự ăn được what phơi chỉ vật và xa chương môn chả phơi chỉ vật và xa chương môn vì phô dương riêng trong xâm rạch xâm ráng dương riêng trong miên lẹ cả nạ xong đá trong trái chùn bóng phôn tưởng ọc nè chả dâng ọc quân xâm rạp xa bà đàn ní và thiên đạo bọt hãy với sự trẻ chạm bạch trơ miên bầm nâng hay ranh thốc dương bàn tờ chạy thái đồng bây krom kru xa miên xịt đầy sọc miên xa phẹm cố chiếc viên pi bị bắt hay ranh thốc tốt luôn còn đôi chiếc bị bắt hay ranh thốc krom kru xa chả chẳng cảm thi đọt tìm anh chọc ọc quân mong bọn tưởng ọc nia chả sắp sắp bài tưởng ọc nia chụp nia này sắp đá cáo tam pê bà liên ở mong đồ đà chả xong ọc quân